Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ақыҭақәа рҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәаразы игылоу абаҟақәа рхаҿра арԥшӡаразы аусурақәа хацыркуп. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа иахьрыцхраауа ауада ҭшәоуп, ирымоуп ауадаҩрақәа. Ашкол хәыҷқәа аԥсшьара иҟанаҵ Урыстәылантәи аҳақьымцәа ахәыҷбаҳчақәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Урыстәыла Ахада игрант аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭақәа рҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәаразы игылоу абаҟақәа рхаҿра арԥшӡареи арыцқьареи рзы аусурақәа хацыркуп. Убас Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭаҿ мышқәак раԥхьа аусурақәа нап дыркын. Урҭ рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Маҷара ақыҭа Кәыдрытәи аиҩхаахь ухазгало амҩаду аҿы ацаҟьа иаҿаҟаҵоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз ргәалашәара иазку аҭӡы ахаҿра аарԥшын. Иахьазы араҟа ахаҳә рыцқьоуп, акәша-мыкәша иахылҿиаан иҟаз абардра ықәгоуп. Маҷара ақыҭа ахада Денис Ҳаџьымба иҳәоит, Урыстәыла Ахада игрант абзоурала абаҟақәа реиҭашьақәыргылара алыршахоит ҳәа аниаҳа гәахәара дула рхы шаладырхәоз, агрантгьы ишаиааиз. Иахьазы аусура еилашуеит, маи 10-нӡа иахәҭоу аусқәа мҩаԥыргараны иҟоуп, иҳәеит иара. Абра, Кәыдрытәи аиҩхаахь, асовет ҳәынҭқарра рымч ар ду цон. Вот убри инадкылан абра стенд ҳамоуп. Убри астенд ҩышықәса раԥхьа абра аусурахь санаарыԥхьаз, аҭыԥатәи анхацәа исарҳәеит, абри аҩыза абра ишыҟоу, нас иара агәамсам ахыҵәаны иҟан, убри зегь ҳрыцқьеит, уаҩы ибартә еиԥш иааҳҵеит. Абыржәы ишыжәдыруа еиԥш, ианвар мза азыҳәан иҳадыргалеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара. Маҷара ақыҭа иаҵанакуа иҟоуп ҩба абарҭ рҩызцәа апамятникқәа. Убырҭ рыҩбагьы аиҭашьақәыргылара нап аҳаркит, урҭ иахьа ишыжәбо еиԥш, абра рыцқьара аусқәа цоит макьана. Аԥхьа еиҭашьақәҳаргылоит амбанқәа иагны иахьыҟоу, аеҵәара мҩаԥаҳгоит, ашәҭқәа еиҭаҳауеит аԥхьа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Маҷара ақыҭа иалҵыз аҵеицәа хыԥхьаӡара рацәала аибашьра иалахәын. Иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы ашкол ашҭаҿы иргылан аибашьцәа рфотосахьақәа зну абаҟа ду. Иахьа уажәраанӡагьы уи ахылаԥшра бзиа аман, акызаҵәык ахаҳә аԥшшәы аҽаԥсахит, дара афотосахьақәа ирну анбанқәа реиԥш. Иахьазы араҟа аус руеит ареставраторцәа, дара ирҳәоит аус здуулаша шыҟоу. 50 шықәса инареиҳаны изхыҵуа абаҟа ахаҿра арԥшӡаразы русурақәа шеилашуа атәы. Иара абаҟа ақәра маҷымкәа ишамагьы даара ибзианы, ахаҭабзиара ҳаракуп ҳәа ус сыԥхьаӡоит, избанзар, насгьы ара аҭыԥантәи анхацәа, аусзуҩцәа иацклаԥшуан убри аҟнытә. Афотосахьақәа зегь ҳрыцқьоит, анбанқәа иамаз акраска зегь амаҳхуеит, насгьы ахаҳә ҳцәуеит, ҿыцны иҟарҵеит ҳәа акәымкәа, аха иаҟаз зегьы ишахәҭоу, уаҩы, ҳәарада, ибаратәы, игәы иахәартә иҟаҳҵоит. Иҳәатәуп иара убасгьы абаҟа акәша-мыкәша зегьы шрыцқьахо, уаанӡа ишьҭаз ахаҳә ҟьаԥс рыцқьаны ҿыц ишықәырҵо, уи наҷыдангьы, зыдунеи зыԥсаххьоу аветеранцәа рыхьӡқәагьы абаҟа ианылараны иҟоуп. Иахьазы асиақәа реиқәыршәара иаҿуп, иҳәоит ақыҭа ахада Денис Ҳаџьымба. Хылаԥшра аман, ари ныжьны иҟаӡамызт. Иахьа иҟаҳҵо аус уи аиҭашьақәыргылара усуп. Дара, ақыҭа анхацәа ихылаԥшуан, кәаԥ ҷыҷараӡа иҟоуп, есышықәса маи мза азыҳәан абра рхәыҷқәа рыманы иааиуеит. Ҳара аиҭашьақәыргылар ҳҭахуп, уажәы ишыжәбо еиԥш абра нас, тротуарная плитка ҳәа изышьҭоу, иара ашҭа уахьҭало, плитка ҿыц шьҭаҳҵоит, егьи, иара уа иҟоу ареставраторцәа аҷкәынцәа, нас иара ахаҭа еиҭашьақәыргыланы, уи уадаҩуп, ҳәарада, ҿыц ықәуҵар иаҳа иманшәалоуп, аха нас убри убыс иаҳа еиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡан. Ҩ-гәыԥк аус руеит, гәыԥк уи аҷкәынцәа ареставраторцәа, дара ԥышәа рымоуп, аус рухьеит, аҵара рымоуп, аԥсуа ҷкәынцәа. Гәыԥсыкалагьы иаҿуп, аиаша азыҳәан. Егьи агәыԥ, аргылаҩцәа, урҭгьы аусура иаҿуп. Иаҳԥырхагоу ауадаҩра ҳәа акгьы ҳԥымлаӡац ара аус ҳаҿужьҭеи. Ара инхо ауааԥсыра еиҳарак ргәы иахәан, рхаҭа иааины ианҳадгылогьы ыҟоуп. Ҿыц иҳацәцаз, ауаа рыхьӡқәа абра нас даҟьа ацҵаны, рыхьӡқәа анҵаны абра икыдаҳҵоит, еиҵагылоуп иԥарақәа, аԥхьаҟа ирдыруазарц, рабдуцәа, урҭ рабацәа ирхыргаз аибашьра рыхьӡқәагьы абра ишыҟоу. Жәаҳәарада, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аҵеицәа ргәалашәаразы иргылоу абаҟақәа маҷым. Дара зегьы ракәымзаргьы, рахәҭак аиҭашьақәыргыларазы алшара ахьаԥҵахаз ҳреспубликазы краҵанакуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рҵарадыррақәа рминистрцәа Инал Габлиеи Сергеи Кравцови аусмҩаԥгатәқәа рыхсаала иалацәажәеит аҵарадырра аусхк аҿы аусеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аиԥылара иалахәыз шықәсы рацәала аусеицуразы амеморандум ахархәара иалацәажәеит. Еиҳараӡакгьы хшыҩзышьҭра азун арҵаҩцәа ацхыраара рыҭара, ахәыҷқәа рыԥсшьара аиҿкаара, аҵаҩцәа рҵага шәҟәыла реиқәыршәара, Аԥсны ахәыҷтәы лагер аргылара уҳәа азҵаатәқәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рмаҵзура аҟәшақәа русура аихшьаалақәа ҟарҵеит Аҟәа имҩаԥысыз аилацәажәараҿы. Уи аҿы хықәкыла иазааҭгылеит ааигәа ҭыԥ змаз абылрақәа раԥыхреи иааигәахаз акурорттә сезон аҽазыҟаҵареи. Атема инарҭбааны иацырҵоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рпресс-маҵзура ажурналистцәа. Хәажәкырамза алагамҭазы аԥсабараҟны иҟалаз абылрақәа раԥыхразы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рмаҵзура араионтә ҟәшақәа русура аихшьаалақәа ҟарҵеит аиԥылараҿы. Иааидкыланы 539 гектар иаҵанакуа адгьыл аҟны амца ырцәан. Аҳҭнықалақь аҟны 12 гектар амца акит. Аҟәа араион 41 гектар. Тҟәарчал араион 6 гектарк инарзынаԥшуа. Гагра араион 7 гектарк. Еиҳараӡак абылрақәа рацәан Очамчыра араион аҿы. Уаҟа 357 гектар амца ырцәан. Аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа амцарцәаҩцәа русура аалкааны иазгәеиҭеит. Урҭ русура иабзоураны амца ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа рахьы имцаӡеит. Абылрақәа ауааԥсыра адгьылқәа аныдрыцқьоз иҩаз аҳаскьын амца ахьацрарҵоз иахҟьеит. Ари аҩыза апрактика иацҵахар, аарҩара аамҭазы аԥсабаратә былрақәа рыҟалара ашәарҭара еиҳагьы иацлоит. Уи ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәаара уадаҩхоит. Убри азы аҭакԥхықәра аарԥштәуп. Ихадоу, хара имгакәа иӡбатәу азҵаарақәа иреиуоуп атехника ҷыда арҭбаара, арбеиара. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭа атехника 70% инарзынаԥшуа иажәхьеит. Ари азҵаара афинанстә цхыраара ду аҭахуп азы аҳәынҭқарра аиҳабыра рҟынӡа инагоуп. Иара убас аштатқәа рырҭбаареи ахатәы еилазаара ауалафахәи рызҵаара иалацәажәон аиԥылараҿы. Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, аԥхын атуристцәа рхыԥхьаӡара анеизҳалак, аҳаиртә баӷәаза аусура иалагар, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рмаҵзураҟны аус зуша ахатәы еилазаара рхыԥхьаӡара 1000-ҩык иреиҵамзароуп. Иахьазы аиқәырхаратә усбарҭа аҟынтәи аусзуҩцәа ацара иаҿуп. Лев Кәыҵниа ишиҳәо ала, аусура аанрыжьуеит акыр шықәса аџьабаа збахьоу, зквалификациа ҳараку ауаа. Ари атенденциа аанкылатәуп. Аха иага ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, аҟәшақәа зегьы руалԥшьа ишахәҭоу инарыгӡоит. Акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Амаҵзура анапхгареи араионқәа рхадацәеи, акурорттә обиектқәа реиҳабацәеи аԥсшьаҩцәа ршәарҭадара аԥҵареи акурорттә усхк обиектқәа ишахәҭоу русуреи рзы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Аҵарауаҩ Леонид Саманба 80 шықәса ихыҵит. Афилологиа аҭҵаарадыррақәа рдоктор Леонид Хыгә-иԥа алексикологиа, абызшәадырра ирызкны 100 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабы иԥсҭазаара зегьы аомонимқәа рҭҵаара иазикит. Афилологиаҿы заԥхьашьа еиԥшу, аха зҵакы хазу ажәақәа аомонимқәа ҳәа ирышьҭоуп. Иара зыҭҵаара уадаҩу алексикологиа, аграмматика рпроблемақәа иреиуаны иԥхьаӡоуп. Иахьа уажәраанӡа аԥсуа бызшәаҿы ҷыдала ари атема ҭызҵаауа аҵарауаҩ Леонид Саманба иоуп. Аҟәа аус ауеит зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рҭаацәара ассоциациа. Араҟа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит иааидкыланы 65-ҩык апациентцәа. Ари иҳәынҭқарратәым, икоммерциатәым ауаажәларратә еиҿкаара уажәаԥхьа ҳтәыла анапхгара аҟынтә ироуз ацхыраара иабзоураны аҽазыҟаҵагатә мыругақәа аархәеит. Ҳаамҭазы уахь иныҟәо неивга-ааивго ишрыдыркылогьы ахыбра маҷцәоуп аҽазыҟаҵаразы. Абри азҵаара аӡбараҟны адгылара иаҳәоит. Аҽазыҟаҵара иаҿу Денис Аникин иоуп, арԥыс 18 шықәса ихыҵуеит, ДЦП адиагноз изықәгылоуп. Денис иӡбахә Аԥсны изымдыруа аӡә дыҟамзар ҟалап, иара игәабзиара аиҭашьақәыргыларазы афонд «Ашана» изныкымкәа аԥара аизгарақәа хацнаркхьеит. Ереван аԥҟарақәа ҩба изыҟарҵахьеит, аҽазыҟаҵарақәа рзы ари ацентр ахь дныҟәоит. Несмотря на мой диагноз, я всё равно стремлюсь к своей цели. Да, вот было трудно, сперва было трудное положение, но спустя вот эти дни, года, вот намного легче стало ходить. Я вообще не мог ходить. У меня вообще не было возможности, не было надежды. Но благодаря фонду «Ашана» и благодаря Ассоциации родителей детей-инвалидов Виолетта Борисовна дала мне возможность ходить. Денис агәҭакқәа имоуп, ахаҵа ишиҟазшьоу еиԥш, хьаҵрак дазымхәыцкәа, урҭ рынаӡаразы илшо зегь ҟаиҵоит, ԥхьаҟа дцоит. Закончил девять классов, у меня есть сертификат. Я 3 месяца ходил на компьютерные курсы. Тимур Чамба предоставил мне работу на сайте. Ежемесячно, ну, какую-то копеечку мы получаем. Ари ацентр аҟны ҿыц ииз инадыркны 32 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ДЦП адиагноз змоу аус рыдырулоит, иааидкыланы 65-ҩык ацентр аҿы рҽазыҟарҵоит. Схәыҷгьы ДЦП лыман. Борисовна ацхыраара ду сылҭеит. Ахәыҷы раԥхьа актәи акласс данҭалаз дызныҟәаӡомызт. Афонд «Ашанагьы» ацхыраара сылҭеит. Ахәыҷы аоперациа лзаҳҵеит. Еиҭа дааҳгеит абрахь ареабилитациахь. Ахәыҷы аныҟәара далагеит. Уажәы еиҭа ацхыраара ҳҭахуп, еиҭа Борисовна ацхыраара ҳалҭоит, абри лнапы азыҳәан. Анацәа зегьы ҳара ҳгәаҟуеит. Ҳхәыҷқәа ибзиахарц, ҳхәыҷқәа лечение ҟарҵарц, продолжение роуц. Азал ашьыжь асааҭ 9 инаркны 18-нӡа аус ауеит, ашәахьа инаркны ахәашанӡа. В день мы принимаем до 11, бывает до 10, до 11 детей. Это каждый день. Вот они у меня занимаются 21 день, потом они заканчивают этот курс на небольшой отдых, на недельный. Мы такой маленький перерыв делаем, и опять возвращаются эти же детишки. Новых брать как-то у меня не получается, потому что раз мы начали с этой группой работать, я хочу до какого-то логического довершения их довести. Ари иҳәынҭқарратәым, икоммерциатәым, ауаажәларратә еиҿкаара уажәаԥхьа ҳтәыла анапхгара аҟынтә ироуз ацхыраара иабзоураны аҽазыҟаҵагатә мыругақәа аархәеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы уахь иныҟәоны еивга-ааивго ишрыдыркылогьы ахыбра маҷцәоуп аҽазыҟаҵаразы. Всё у меня есть. В прошлом году, благодаря нашему правительству, я все те необходимые тренажёры, я всё уже приобрела. Нам нужно помещение, чтобы мы могли свободно принять 10-12 человек. Каждый ребёнок делает своё дело. Чем больше у нас будет детей заниматься, тем меньше будет детей с детским церебральным параличом, тем больше на улицах городов своих мы увидим этих детей. Возможно, кто-то на коляске будет, возможно, кто-то на ходульках будет, кто-то будет с помощью мамы ходить. Но дети наши выйдут со своих домов. У нас самая большая проблема, по-моему, это помещение. Детей много, хочется всех принимать. Но не получается за то, что у нас вот такое маленькое помещение. Оно удобно тем, что оно самое дешёвое, скажем вот так вот. Хотя никаких удобств у нас нет, у нас туалетной комнаты даже нету. Хотелось бы помочь Ассоциации родителей детей-инвалидов нам с помещением. Я хочу обратиться к правительству, то, что если у вас, конечно же, есть возможность, не оставляйте нас, протяните вашу руку, и нам будет приятно. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рҭаацәа рассоциациа 2001 шықәсазы еиҿкаан. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи аҳақьымцәа русура иацырҵоит. Ашкол хәыҷқәа аԥсшьара иҟанаҵ, дара ахәыҷбаҳчақәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Ахәыҷқәа реиҳараҩык ргәабзиара аҭҵааразы агәаҳәара рымоуп урҭ рҭаацәа. Аха иҟоуп убри аамҭазы уи мап ацәызкуа ҭаацәарақәагь. Рхәыҷбаҳча ахьӡ ишаҳәо еиԥш, ашьхақәа реиԥш еиланшьыжьнаҵы ахьыбҿар, дара хәыҷ-ҟәыбҷақәоуп, баша аҳақьымцәа рахь иццакуеит умҳәозар. Ахәыҷбаҳча «Ашьхыц» аҿы иҭоу ахәыҷқәа ргәабзиара агәаҭаразы ҳтәылаҿы мызкы инацны аус зуа Урыстәылантәи иааны иҟоу аҳақьымцәа рҭааит. Ашкол хәыҷқәа аушьҭнаҵы дара ахәыҷбаҳчақәа рахь ииасны иҟоуп. Ахәыҷбаҳчақәа рыбжьара «Ашьхыц» ари ахԥатәи хәыҷбаҳчоуп агәаҭарақәа иахьырҿу. Ашьыжь ҳнапы ҳалаҳкуеижьҭеи гәыԥк ауҳашьҭхьеит, аҩбатәи агәыԥгьы ицоит иманшәаланы, аҳақьымцәа ирҭаху зегьы заа ирзеиқәыршәаны еиҿкааны аусура аҭагылазаашьа маншәалартә изыҟаҵоит. Анацәа алахәуп, зегьы алаҳмырхәӡеит, акомитет ахадара аҳәара раҳҭеит, иаҭахызар, нас иҟалар ҟалоит уҩыза аҭагылазаашьа, ахәыҷы иҭагылазаашьа аҟынтәи ан аҿцәажәара анылҭаххома, ҽакома, аҭаацәеи ҳареи ҳаимадара маншәалахартә еиԥш акомитет алаҳархәоит. Агәабзиара раԥхьаӡа игылоуп ахәыҷы иԥсҭазаараҿы, ари ус ихацыркуп, бзиоуп ҳәа изаҳԥхьаӡоит, иҭабуп ҳәа ҳазраҳҳәоит ҳаиҳабацәа, ҳхадацәа иаҳзеиҿызкааз ари аус хкы. Ахәыҷбаҳча «Ашьхыца» аҿы иҟоуп аурыс сектори аԥсуеи, иааизакны 150-ҩык ҭоуп аҵараиурҭа. Урҭ рҟынтәи 80-ҩык роуп аҳақьымцәа зхәаԥшуа. Иҟоуп аҭаацәарақәа мап ацәызкыз рхәыҷы диспансеризациа иахыжьра. Уи азы анапылаҩыратә қьаадқәа хадырҭәаар акәын, мап шацәыркуа азы. Большинство детей здоровы, а какие-то мелочи там, сильно страшного ничего нет. Все будут жить до 100 лет, всё будет хорошо. Мы тут больше месяца, бодро проходит, смотрели школы, смотрели по много деток, смотрим и детские садики, тоже по много деток. Практически всегда, каждый день больше 100 человек. Хорошо, бодро проходит диспансеризация. Кого легче смотреть, в школе? Конечно, школьников. Они взрослые, маечку подняли, побежали. С этими надо. Этих надо водить, с этими побольше времени. Организация очень хорошая. Уже в третьем саду мы бываем. Дети подготовленные. Медперсонал тоже нам помогает. Поэтому родители в подавляющем большинстве случаев относятся с пониманием к нашим профилактическим осмотрам. Я врач-невролог. По своей профессии я могу сказать, есть психиатрическая патология и есть неврологическая патология. Неврологической патологии, слава богу, не так много. Вот, поэтому особых проблем вот в данном случае в области неврологии не выявлено. Адиспансеризациа рахыжьразы анацәа рхәыҷқәа рыманы аҭыԥан иубарҭан, дыҟоуп ашьапқәа гәазҭо, дыҟоуп алымҳа иҭаԥшуа, убасгьы угәы ацәеижь-хәҭақәа маругала ирыхәаԥшуа. Ублақәа ухьуазар, уи гәазҭо аҳақьымгьы дыҟоуп. Ажәакала, шәхәыҷы акыр дыргәамҵуазар, ишәҭаху аҳақьым хымԥада дшәықәшәоит. Са схәыҷы ара ахәыҷбаҳча дҭоуп, аиҵбыратә гәыԥ аҿы. Сара иаразнак сақәшаҳаҭхеит, избан акәзар, есымша иааӡом аҳақьымцәа Урыстәылантәи. Ачымазара ҳәа акгьы алырмыркааӡеит, наоборот, дырҽхәеит ибзианы. Аиеи, агәабзиара ӷәӷәа имоуп, сзыргәамҵуаз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Абраҟа иҳәатәуп, анацәа, зыцәшәаша аҭыԥан акагь шыҟам, шәара шәақәшаҳаҭымкәа, шәхәыҷы ашьа илхны аӡәгьы игом, хәшәык аӡәгьы ииҭараны дыҟам. Урыстәылантәи иааз аҳақьымцәа шәыхшара ирыхәаша ауп изышьҭоу. Прямо смотрим, прямо смотрим. Вот такая красавица к нам пришла. Аиҵбыратәи агәыԥ аҿы агәаҭарақәа ирыҿнаҵы, аиҳабыратәи агәаран аанкыланы раамҭа ааира иазыԥшын, иҳацәажәарц зҭахазгьы ҟалеит. Нормально. Нормально? У меня тоже всё хорошо. А, молодцы, молодцы. Хьаца Дениза. Дениза усоума? Аи. Шықәса бхыҵуеи, Дениза? 5 шықәса. Ахәыҷбаҳча иахьӡуи бызҭоу? Ашьхыц. Иахьа аҳақьымцәа ҳрыхәаԥшуеит. Бан даауама иахьа? Аи, зегьы ҳаԥшуп. Урыстәылатәи аҳақьымцәа Аԥсны ахәыҷбаҳчақәа рыбжеиҳаракгьы гәарамҭаӡац макьана, уажәоуп ианалагаз уҳәар алшоит. Изҭаахьаз ахәыҷқәа рыбжьара рҟынтәи иуадаҩу мамзаргьы ибааԥсу ачымазара ҳәа акагьы алрымкааӡац, анҵыра ду мацара ауп ахәыҷқәа ирыдырбало. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар рыкәашара Гәдоуҭатәи акәашаратә ансамбль «Шьардаа» Шәачатәи афестиваль ахатә стиль иалауреатцәахеит. Ахәыҷтәы рҿиаратә коллектив азы ари раԥхьатәи аҳәаанырцәтәи қәгылароуп. Афестиваль аҿы дара қәҿиарала рмилаҭтә культура ахәаԥшҩы изнаргеит. Иарбан кәашарақәоу ахәаԥшцәа хызхыз ҳзеиҭеиҳәеит ҳкорреспондент Алхас Ԥсардиа. Раԥхьаӡа акәын Аԥсны анҭыҵ зшьаҿа ихызгаз акәашаратә ансамбль қәыԥш «Шьардаа» ргәы хыҭ-хыҭуа асцена ашҟа ацәырҵра иазыԥшуп уи иалахәу аҿарацәа. Шәача ақалақь аҟны Аӡынтәи атеатр захьӡу ахыбраҟны имҩаԥысуа ахатәы стиль аконцерт иалахәхеит. Аԥсны анҭыҵ раԥхьаӡа сааит Шәача, арахь ҳахьааз даараӡа сгәы иахәоит, агәалаҟазаарақәа бзиа сымоуп. Сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалоит абри амш абрахь ҳахьааз, исҭахуп актәи аҭыԥ ҳгарц. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, сҩызцәа ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш азыҳәан актәи аҭыԥ ҳгарц ҳалшоит. Раԥхьаӡа иахьа ҳааит ақәгылара Шәачаҟа. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, ирыдысныҳәалоит сҩызцәа зегьы. Агәаанагара сымоуп, актәи аҭыԥ ҳгоит. Сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Арахь иааз акәашацәа Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи Аҷандаратәи ашкол хәыҷқәеи еилагылан икәашоит. Азыҟаҵаҩыс дрымоуп акәашаҩ Алхас Џьынџьал. Еидкыланы бжьышықәса ҵуеит, иуԥхьаӡозар. Нас салагеит ашкол аҿы, Нестор Лакоба ихьӡ зху актәи ашкол аҿы, убра акәашара дсырҵо салагеит, нас астудиа асырҵеит, убри ала салагеит. Ааԥхьара анроураара арманшәаларазын ацхыраара ҟарҵеит Гәдоуҭа араион анапхгара, иара убас Аҷандара ақыҭа ахадареи. Ашәҵатә аӡахраҿын адгылара риҭеит Пицунда акурорт аиҳабы Фрикан Гәымба. Ааԥхьара, нас, абри Лана Амичба ҳәа ларгьы Кавказ аҿы дкәашон ԥыҭраамҭак, убри ааԥхьара ҳалҭеит лара лыла, убас, насгьы даара абри ҳахьынӡаҟаз абра аконкурс аҿы сыуаажәлар сабашәывагылоу, сабашәыхәарҭоу ҳәа абас еснагь дҳацхраауан, иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит убригьы лымкаала. Аҭаацәа, нас, ихаҳҳәо иҳавагылоуп, зегь рыла изларылшо ала, ҳахьцо, ҳахьаауа, еснагь ацхыраара бзианы иҳарҭоит. Аконцерт еиҿкаан ҩ-хәҭак рыла, актәи ахәҭа 60 гәыԥ инарзынаԥшуа рықәгыларала ишьақәгылан. Убраҟа иалахәын Аԥснынтәи акәашацәагьы, иаадырԥшит хкәашарак: анхацәа рыкәашара, аҭыԥҳацәа рыкәашара, иара убас аԥсуа кәашара. Сара иҵегьы исҭахуп, еиӷьны, иҵегь еиӷьны иҟалар, иҵегь аусура аамҭагьы аҭахуп, иҵегь аус адулатәуп. Нас уажәшьҭа уи сара ансамбль аганахьала сара уажәы исырҽхәогьы ус са исзыҳәаӡом, уи дара ахәшьара азҭоз, уи нас иахьа актәи аҭыԥқәа ҩба ҳарҭеит. Акәашаҩцәа аҿарацәа ракәзар, ааԥсара рнубааломызт, дара зегь раԥхьа иргылан иҭабуп ҳәа иарҳәоит рнапхгаҩы, анаҩс иаартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьырзаԥырҵаз. Хәышықәса ҵуеит сныҟәоижьҭеи, сара даара ибзиа избоит, акәашара азыҳәан саауеит. Сабша мҽыш ҳҽазыҟаҳҵоит, ҳарҵаҩы даара дыбзиоуп, илашьа цәгьоуп хәыҷык. Аԥсуа кәашара, анхацәа рыкәашара, аҭауад рыкәашара. Азыҟаҵарақәа даараӡа ибзианы имҩасуеит, даара иҟаҳҵо иҳгәаԥхоит. Хәыҷык илеишәа цәгьоуп, аха ибзиаҵәҟьаны акәашара ҳирҵоит. Фышықәса схыҵын, раԥхьа салагеит акәашара Аҷандара. Сара акәашара сҭахын, салалеит исгәаԥханы схала. Ҳазыҟазҵо дыбзиоуп, аха иҟоуп дынҳацәҳәогьы, уи дҳацәҳәоит ибзианы иҟаҳҵарц азыҳәан. Аԥсуа кәашара, акәашара рҭынхацәа, аӡӷабцәа рыкәашара. Аҵариурҭалагьы исҭахуп иацысҵарц акәашара. Ҩышықәса ҵуеит скәашоижьҭеи. Сара даара бзиа избоит акәашара, исгәаԥхоит. Ҳазыҟаҵаҩ дыбзиоуп, агхақәа ҟаҳҵар ириашоит. Еиҳараӡак сара аԥсуа кәашара бзиа избоит. Аҵыхәтәан аӡбаҩцәа аихшьаалақәа аныҟарҵа ашьҭахь, ақәгыларақәа зегь рахьтә иалкаақәахаз ируакхеит ансамбль Шьардаагьы. Акәашарақәа ҩба рзын иааныркылеит актәи аҭыԥқәа. Шьарда. Абхазский свадебный танец. Агәахәара дуи ацәанырра ҵаулақәеи рыман аԥхьахә ҭыԥ аанкылан, аҩныҟа ихынҳәит. Аԥхьаҟагь ас еиԥш аусқәа ирыцырҵалоит. Алхас Ԥсардиа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аԥсшьара 5:30 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы уахынла маҷк ақәа леир алшоит, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 8-13, ҽынла 13-18 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.